Jerita dua iku diri menyadi. Ketuai ke benama Sinjun lalu ke biak ke benama Singgai. Emm seduai nan sigi udah tuai wai. Enda gentu tuai tauka nyau apai orang udah bebini beranak apan nama semua. Diau berumah panjai kelia au. Ngarai pengawa bukai wai au laban ka pulai ari gawa kem suba lalu netap ba rumah lalu ngereja pengawa sawit. Nyadi seduai nya tadi berimbai bilik sepiak sepiak bala sama dah bini beranak. Malam nya manah udu wai tak nadai peda ayan bulan manchar ba langit mingkai din. Pengudah seduai ke berandau ba ruai ne tadi au jam maya nya udah pukul sepuluh sigi jam maya orang mulai ke dirimpu ke bilik lalu tinduk. Nyadi Sinjun tu madah ngagai madik iya aram tuah nguji ngabas ka sawit kin engka nya bisi babi masu ari sepiak nyin lagi. Kami duai bini ku tadi ke manchit ba pun sawit siang hari tadi balat amat meda baka babi nyin ba ujung din ba baruh penai nyin. Nya aku deka mai di malam tu. Ku Sinjun wai oh singgai nadai bantah bukai laban ke nang sigi pengawa ti ba rumah panjai tu wai sama bela bisi senapang. Nama udah tembu besikap apan nama semua tadi seduai lalu nurun. Kira ke setengah jam udah nya kerita seduai pan lalu parking ke ba tisi au ba langkau meh nya tadi ba langkau sawit Sinjun. Seduai perlu bejalai ari pala bukit ne tadi nuju ke baruh kin ari niti ari tinting nyin lalu ngelabuh ke baruh kin. Nya ke atur duai tadi. Bejalai menduai ne tadi duai semalam malam malam nya enda berasai jam udah pukul 12 lalu nadai ga meda babi bekau nya seruran bisi uhh keni ketua tu lagi ka ngelawang ke ka ka ngelayang ke seberai kin. Ka ngelayang ke seberai kiya engka tak kampung puang kiya sida iya lari kini tah agi basah amat bekau nya enti nyukai bekau babi bekau payau nya legi. Ku Singgai madah agi aka tuai iya. Seduai laban ke nadai bulih jelu apan nama semua ngetu seduai iya ngetu belelak nginsap sambil ka ngirup meh nya tadi ba baruh Anu penaik kaki bukit ke dipadah ka Sinjun ke mayuh baka babi lemai nya. Uhh tagi tubah jam tu tah baru pukul 12. Aram meh sepiak kia tuam. Ngambi sejam dua jam nya ngabas ti sepiak kia. Ku Sinjun uhh seduai perlu berangkah ke seberai kin. Enda besai sekali meraka aja tu ai bentara ke anak mit sungai nya deh. Bejalai pemuas ke bejalai ne tadi kira ke sekali melunggang meh bukit ke seberai nyin laban nya temuda puang tu ai bedau bisi sawit dia seduai te bisi ninga serap utai enda jauh ari mua seduai. Sinjun enggau Singgai ne tadi. Pan lalu sama nyubok weh. Nenggau ngagi babas ke balat amat nyu kati ne nya baka ke digusak orang nyadin. Sekali singgai meda tanduk weh. Ooh payau nya ka ku singgai nelai ari belakang. Neh kachit ke dih meh dia. Aku nyedia duku tu pama iya ngam babi agi agi ku belawa lalu ngerejang rekung iya. Ku Sinjun, nama penabur perlu tukar pasuk enggau besut. Singgai lalu mansang semak sesemak agi. Angin manah amai malam nya wai laban ke nadai beribut tu wai. Peda tepayau lalu melintang tubuh. Meda nyamai enda selinting sigi nadai bukai sigi selinting ba abi iya. Au berusuk iya. Nama deh meletup besut tadi wai laban ngam babi payau nadai ulih lari agi lalu tegali rebah bedia tadi. Meda iya agi balat mengkuda mengkuda tadi sijun perlu belawa. Au belawa lalu nepan iya. Lalu mantap rekung iya nyentuk ke putus. Nyi nama duai mati mih payau nya tadi. Lebuh seduai ke au benung betalat ke bekeni ke mai nya ka peruti dia tauka ka irit ke kati nya ka tangkun ke anak sungai kin dia sinjun tetenggau ke sepiak. Bisi meda bekau babi. Agi basah weh. Apu singgai. Ditu dulu deh. Aku nguji nyidi bekau babi tak baru amai bekau babi tu. Tentu iya bedau entu jauh endar lagi agi sebelah nya iya tak peda agi basah nya. Ku Sinjun nalai singgai. Uhh alai medi anang lama pa bangat alai sitih lagi tu chukup meh debai tu pulai. Ku Singgai weh lalu duduk nungkun insap. Udah nya tadi, Sinjun parlu begadai gadai gadai nyidi bekau babi nya au niki ke bukit kin. Laban bekau nya seruran bisi belama peda iya agi basah. Au nyadi daun daun utai ne tadi kena rimbas babi nya agi basah dipeda iya. Tang sebedau Sinjun ke mupuk ne tadi singgai bisi bepesan biar dulu jimat ke deh lagi. Engka tadi bisi tepansa tauka tepeda ke sepan babi lagi anang ngachau iya deh. Ti bisi meda ai anang negu iya. Ko Singai tua laban arai kala bejalai kitu tu temuda puang kitu. Engka te bisi sepan babi ditu lagi. Ko Singai wai madah agi Sinjun. Sinjun mina ngauk ka aja. Nya pesan Singgai tadi sebedau iya mupuk. Udah iya datai betuchung din, iya meda baka babi nya nurun ke baruh. Sidi iya baru ke baruh kin, enda lama udah nya laban ke temuda dawai bedau kala kachau orang. Sinjun tar rembus. Au ba baruh nyin ba emperat ba baruh tak landai baruh din. Landai manah amai utai da baruh din wai. Dia iya nenggau. Enda jauh ari endur landai ne tadi peda iya ta sepan babi wai. Amai amai sepan babi. Emm iya ne tadi laban ku nyudah lelak au sereta nyudah kamah meh nya tadi balut utai kiba kanan tadi. Iya ke mansang agi sepan babi nya tenggau iya kan. Bisi ai wai. Au semak ai ne tadi wai laban ke kitai nemu chiru ai batu ai kerangan tu wai enda besai mit sekali meraka aja. Nyadi iya ne tadi lalu empungas mua iya bepuru ngena ai nya tadi kena meresi ke mua enggau jari iya. Kenya kenya. Benung iya ke meresi ke mua ne tadi dia bisi ninga serap babi datai ari belakang iya. Iya perlu berumban madam ke pichit iya lalu belalai ba bandir kayu siti. Dia meh bunyi nya semak tadi baru iya muka baru iya masang pichit iya nenggau ke sepan iya peda iya siku babi wai. Besai amai amai. Warna burak. Iya berati ke taring babi nya wai. Begelung. Dua-dua piak. Empa penuai tauka pemesai engka nya raja babi wai. Gelung taring nya dua kali begelung dipeda iya. Nyadi babi nya tekenyit, tekenyit ninga retik kaki singgai eh sigan ke engkebut ne tadi. Aaa babi nya pan lalu belanda ke atas kin. Enda belanda udu ai, belanda begadai bejalai belubah-lubah. Nya ke titih ke sing eh sinjun tadi. Emm. Ba pena ba senapang nang sigi udah sedia besut laban sigi ngadang bisi jelu besai. Iya ke entudi babi nya ulih peda iya, ulih peda iya tenggau belama lama lama babi ne tadi kachit ke senapang iya semetik ngaih meletup. Ui nadai kala senapang aku tu menawa baka tu ngelama tu. Tak nadai kala beleman senapang ku tu. Nah patut ga strum tu semun tak baru tadi ke meli strum tu balu lamah dia. Pia ku Sinjun wai. Kachit ke baru ketik ka ngai meletup. Iya perlu nitih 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 ke babi nya au besut tukar enggau penabur engka ke meletup. Dia maya sama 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 babi nya kachit ke baru enggai meletup ga semetik. Uhh muas ne tadi. Datai meh ba datai meh ba tuchung bukit. Iya meda babi nya lalu ngetu peda iya. Udah nya babi nya lalu bebali nyadi siku apai tuai orang. Meda nya baka nya tadi Sinjun lalu teduduk-duduk wai tekenyit tebamba meda utai nyelai nyadi babi ne tadi tak mali diri nyadi siku apai tuai orang. Buk buban, bulu mata buban, janggut buban wai au. Iya nanya petuai nya, sapa di ku iya. Nama pengawa di ba dalam babas situ nama di nyadi babi enta ri, ku Sinjun. Nyadi apai tuai nya nadai nyaut iya. Udah ke mali diri nyadi mensia, iya perlu bebali nyadi babi burak nya baru. Baru iya belawa penega negar ke baruh kin nadai ulih dipeda Sinjun agi. Meda pia tadi Sinjun perlu mulai kediri, iya enggai nitih ke babi nya agi laban iya nemu nya ukai babi. Antu kini nya ku ati iya din. Datai ba endur madi singgai nganti tadi duai perlu nangkun payau nya lalu mai ngagi sungai tauka anak sungai mit baruh kaki sawit iya tadi. Dia meh seduai ngintu babi eh payau nya. Udah peruti lampang lampang semua baru seduai ngangkut agi kerita duai kin. Pulai datai ba rumah au nyadi pegila ngintu ku Sinjun nganu kati ne nya nganu Singai. Au babi ne tadi eh payau ne tadi lampang tadi tepu ba sepetayes dulu pegila baru ngelampang iya baru nyual iya ku iya. Tinduk malam nya, Sinjun mimpi. Iya mimpi betemu enggau petuai nya. Petuai nya madah ngagai iya, Igat Sinjun, kebuah aku ngayan kediri ngagai nuan, aku enggai ke nuan majak jauh nitihka aku enggai ke nuan tesat. Nama kebuah nuan ulih tepeda ka aku laban nuan Udah empuru mua nuan tauka empungas mua nuan ngena ai endur kami mandi. Aku enda ulih dipeda kita mensia enti ukai kami sama jelu enggau antu ja ulih meda aku. Nuan meh orang keterubah udah meda aku. Nya alai barang sapa kita mensia ke negu ai endur kami mandi kita sigi enda ulih pulai ari babas tu agi. Lalu pengujung kita nitih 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 kami lalu kita lalu tesat lalu mati. Nyadi manah nasib nuan malam tadi laban tekena ke aku. Ti nuan tekena ke bala aku engka pengujung iya meh nuan tadi. Aku enda aku nemu ngasuh nuan pulai baru. Kagi ila enti nuan bisi bejalai nimbak ngagi menua kami kia kelaung ke nuan endur kami nya. Anang ngachau, anang nujah. Jelu sigi bisi menua kami nya. Tang nya meh tadi nangi ke bala kita ila pila lusa bisi rembus ngagi endur kami kia lalu ngachau utai kami dia lalu nya meh tadi kena kami mayar iya kita enda ulih pulai agi. Padah ke bala kita serumah bala kita bangat bala kita ke selalu bejalai nimbak sebelah kampung puang. Enti nimbak ngagai tunga menua kami kia enti bisi meda sepan kami anang ngachau. Ba nuan aku mesan ketui ga Sinjun. Nuan madah ke bala bukai. Pia ko petuai enta di wai nya amai meh nya amai raja babi enta di tu wai. Manah nasib Sinjun tu tadi tekena kereja babi uji tekena ke bala bukai ti enda udah tadi tesat lalu enda pulai agi. Nama sida serumah. Barang tak ni kengka ke selalu nimbak ke bejalai kampung puang sida iya baum sehari nya Sinjun madah ke mimpi iya tau bejalai ke sepiak kin ke bukit sepiak ari sawit iya nya tang anang enti bisi meda sepan babi anang ngachau ku Sinjun. Udah tu enti kita bisi tesat tunga menua kin kami nemu nama kebuah kita tesat enda ulih pulai agi reti iya kita udah ngachau sepan babi nya. Aku udah madah tumu. Barang sapa-sapa kita pelu lusa bisi tesat bendur nya anang nyalah ka aku enda madah. Kitai sama bejaga ka diri empu. Enti ka ngiga jelu ba menua dia sigi mayuh jelu. Ku Sinjun wai. Au nyi manah amai ka mimpi Sinjun tadi taja pen keti ne menya raja babi tadi enda ngachau enda nganu iya tu wai. Tang raja babi nya madah madah anang ngachau sepan sida iya. Sebulan tekah udah nya, Sinjun enggau Singai pejalai kiak baru. Nyadi. Sinjun mai Singai meda enggau sepan babi nya tadi. Amai bisi. Au meruan wai. Nama deh ngira babi sigi bisi mandi dia tang seduai enda nimbak enda ngachau. Sinjun lalu mai Singai ngelaung ke jalai nya. Seduai niki bukit ke sepiak kin lalu ngiga jelu. Bulih wai, bulih babi. Siku si bulih babi siku. Uma sia pemesai besai ke ditunggis nya. Nya meh ke dibai duai pulai. Datai ba sawit sinjun seduai ke mulai kediri ne tadi meda ga landak nya. Nya meh iya tadi ne wai. Manah amai cerita kitai wai. Ukai cerita antu wai. Au. Terima kasih ngagai igat kitai ke tu tadi ngagai ditemu nama mina bekunsi ke cerita pengalaman duai madi animba. Emm agi belala kita ninga wai nah sigi baka iya nya. Sigi pandak cerita kitai ila kitai bekunsi baru. Pegila aku nusi kitai cerita baru. Nah ningat kita malam pegila enti enda pukul lapan pukul semilan aku ngemansut cerita baru au. Aa nya aja cerita kitai sekali tu ila kitai betemu baru nya aja ari aku nya bujang ari Panggau Libau bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anda ninga semua always support this channel siga semat selalu. Bye bye.